Joto no sarui kaham, khaphang ni takhum khu hanao phaiyong bai bai gna mma mpha mchoi mchoi nrao joto no aini khaphang khakchangmo ni khlum bai yaphaih ou. Kanchanpur 60 constituency ni bsing yo tongnai takhu rao akhe phathar tongnai takhu rao, akhe nrao je zaga tong ye naiphi tong pho nrao no aini khaphang khakchangmo ni khlum bai yaphaih ou. Hing khe khnai ou khe chini Kanchanpur, chini Tripura ni assembly election ong nai. Abo ni baoh ye chini gbangma batailai songpal rao tongpai ou chini Kanchanpur constituency ni bsing yo pho chini bromnang Prem Kumar tong ou, chini bromnang Rajendra Reang tong ou, bromnang Philip Kumar Reang tong ou, bromnang Indro Khela Chakma tong ou, bromnang Bimanjoy Reang tong ou. Nrao joto no aini maya bai, aini khaphoihmo bai ang nrao no wish khe ou, nrao pho bo election no kaham kaham khe pairi le man bo panda wo. Nrao no Isor asirbad khe ningthou. Hing khe tre ma sanimo khe kma chini Tripura haktor ni bsing yo pho, Tripura ni bsing yo pho gbangma tre candidates rao tongpai ou. Tini yo nrao joto no pho aini khaphang khakchangmo ni khlum bai yaphaih ye nrao joto no wish khe ou, kaham kaham khe nrao pho pairi le man bo panda wo. Hing khe tini yo YouTube rao dei yo pho, comments rao dei yo, akhe Facebook rao dei yo, WhatsApp rao dei yo, gbangma aini bo panda wo kaham sanai pho no tong ou, hamya sanai pho no gbangma tongpai ou. Hing khe tini yo takhu Poritos aini ata se bung, bung pho no aini bo panda wo sale gothe the khe kau rao samo pho no tong ou. Arphuh ang nrao joto no maya ong ou, kau kroi ni bkha wo la no maha pho tui ya. Hing khe jodi se chung thahama lama wo phehnai khe ang choungmo khe kma chung je khe salaiphi tong pho, je khe ma politics wo salaiphi tong pho, political le keha game mon bo panda lo, joto se tre keha no sejalaimo bai hamya salaimo bai khe chung ma tonglai ou. Arphuh bodeima rao le ane keha ni bo panda pho hamya sanaima pho kroi, keha no pho no ta onjora pho sa ya khou. Akhe bo brao joto no pho ang maya ong ou, je saphi tong pho, lachi phnuhphi tong pho kau kroi abo le, ma mi khe nrao je ang no sinai le nrao si ou, ang le abo dei khe ma brouh ya hing ye nrao si ou, akhe bo ye nrao no je sinai, buskang wo le chung joto no silai nai, arphuh no joto brouh se chung kaham khe thanngha khe bkha khakchangmo khe, tre keha no chung kaham ya saya mani, kaham salai ye tongmo se chini thanghama lamo le hingmai nai hingma choung ou. Hing khe gbangma brouh khe ang no sa ou, ang le keha party yo scout ni phai mi, keha brouh thanghama no ang khe scout ni phai ni abo dei khe sanai pho no tong ou. Hing khe ang samchumo khe bo se chini political parties rao le jat jat tonglaipai ou. Hing khe Tripura ha bsing yo, Tripura state ni bsing yo pho gbangma political parties tong ou. Tini ada khe independence bahcha tongnai pho no tong ou, ada khe CPIM wo tangpai tongnai tong ou, Trinamool wo tangpai tongnai tong ou, BJP yo tangpai tongnai tong ou, abo dei khe gbangma tangpai tongnai tong ou. Akhe bo ye keha gonotontro, keha democracy yo ba, keha democracy yo ba gbangma je tang, janja ni tangchumo no chung tanglaipai ou. Akhe bo ye tini yo abo no chung asuh so khe chung bkha wo chini, bkha wo chung tuisa ye, gingsalai ye tong ye chung asuh chini bo panda chuhnai hingma chung ya. Chung netma le kma hing khe, chung kaham lama wo se chung hinglai na. Tini yo chung chini takhu rao hamya lama hingphi tong khe abo no buzailai ye, bikhe chung snam ye lalai manma, abo no se nailetma hing ye ang nrao joto no kchaih ou. Hing khe tini yo TSP ni, Tipraland State Party ni ong ye, Kanchanpur ni ong ye ang candidate khe no bahcha ye ma tong ou. Abo pho ang no khe gbangma sanai pho tongphi ou, ticket nokol tui ye phai mi, dopha no pha chan phai mi, being no thung phai mi hing ye gbangma sanai pho no tong ou. Arphuh no kau kroi, aini bkha wo le ano dopha no phatma kroi, keha anti pho rangkho pho lai ya khou, rangkho poicha la ye ang samung tangma pho no nai ya. Tini yo ang ma phaimo le kma hing khe keha responsibility, ang ticket nai ye, saing ye abo dei khe ong tongmo pho no ong ya, himba situation somoi se bo dei khe ong tha ba, ang no pho, ang no rinai pho, ata Philip no rinai pho, abo rinai rao le keha se, hing khe brao no ri hoih ou, hing khe ada khe sa ou nung withdraw rimung khe se hamnai, kmang nai, abo dei khe no sa ou, arphuh gbangma, gbangma lugo rao aro bsing yo juda juda khe chini ground no somoi abo dei khe ong thanngmo ni baoh panda wo ang pherao phi pho no hamya ongphi tha, buskang hingphi pho no hamya ongphi tha, akhe bo ye je ongphi pho Isor tuithemo se ongsi thou, ang pho no buskang hing ye thanngma no no uaingsouh ye ma thanng ha. Akhe bo ye je supporter ong ha na, je ruhphreh tongnai rao pho, tini yo jodi se success ong ye chung Isor siao ye chung kaham khe baihkhouhmai ming sing khe, je party pho no ongthou, ang pho no ongthou, tre being pho no ongthou, je plái khe baihkhouhmai nai no ang kchaih mchumo le bo se. Chini Kanchanpur ba chini Tripura ni politics wo je tangsa phehmo, abo khe kma, chung khe tre keha no ang pai khe nung no ang naigra nai, ang pai khe nung no ang bodei khe khe nai, bodei khe khe nai, nung ang no abo dei khe khemo ni bo ye ang nung no revenge lanai, protisud lanai hing ye chung salaimo tong ou politics rao wo. Abo dei khe ma rao no se chung kroi khe khe na chini society yo. Abo ong khe se chung thanngma lama wo hinglai mai nai hingma chung ou. Akhe bo ye tini yo lugo rao se ang no tuisa phi ha ba, lugo rao se ang no khakchang ye nung se chini dopha ni baoh panda tangmai nai hing ye brao choung ye uaingsouh ye gbangma lekha rao pho no ri ha. Akhe bo ye nrao se ang no tuisamo ni baoh panda wo. Tini yo ang plái khe phai ming sing khe, nrao no pho no ang bkhang bomsuh ri ye tong ya, nrao no pho ang plái khe kchu wo kari nai hing ye ang Isor ni mmung bai nrao joto no aini kau ri ou. Hing khe tre ma saphimo kma hing khe, chung jat jat politics rao tanglaimo thaohphi ya. Chini gbangma sanai tong ou ang khe, Tipra Motha no spái nai, ang khe bubagra no ham yag ya. Ma bubagra no bo ham yag ya, bini chung joto se ham yag ou. Hing khe chung si yag naima khe, chini Kanchanpur ni deing yo pho chung brouh kaham no se nai ye rilai na, party no nai ya mani himba brouh no nai rilai na. Ang hamya tong khe ang no pho no vote ta ri ni thou. Hing khe je kaham no nrao ni bkha wo choungmo bukti khe kaham nai, abo no se chung tuisa na kma hing khe, kaham brouh le kaham samung se tang nai hing chung si ou. Kaham samung tangnaima brouh se chung jodi central wo hoihmai ya hing sing khe, chini thing yo chung politics thongphaimo ni, chung jesa politics thong pho chini somaj, chini society, chini dopha, chini joto chini dopha rao ni baoh panda le ham panda mai ya hing no ma choung ou. Bubagra kaham phi tong pho, bung no ruhphrehnai ni bsing yo gbangma hamya rao pho no tongpai khna hing ma choung ou. Kma mi bung no pho bini kau sakhlaimo dei yo chung khna ou, ang no betha kosto pho ni ri ha, ang no betha khe khaukchima rao pho no khe ha hing ye salaipai ou. Akhe bo ye, abo dei khe ma brouh rao no chung tuikhleh man khe kma ma khe nai, chung bubagra samo dei, chung se chini thing yo se sláimo ma chung tuinai nang nai hing ye bung sa ou. Akhe bo ye, ada ada khe saphi ou, bo TSP le yarung yathung pho kroi, bodei mal ta ruhphreh di philnaima se, tini yo chung 72 bosor wo chung naisaphimo ni yakgu khe kma nuhphi. Yarung nangma political party yo chung joto ruhphreh phai ha le, chini brouh pho no ktor chasa phai ha le, chasa phaimo ni yakgu pho no chini thing yo kmang mi, chini sláimo ma suhphai ya ongphi tong hing ye chung uaingsouh ye nai mi sing khe, chung system no chung slái nai hing khe brouh kaham tuise nai nang nai. Akhe bo ye chung nailai na, sbo brouh kaham hamya abo le chung sasaoh ni bkha wo se ta se nailai na. Kmang mi, jodi se chung je hamyagmo party no se chung rilai nai, kmang mi bo khe keha batailaimung sei. Hing khe tini yo politics wo le chung joto ada ada khe tre keha no hamya sa ye, tre keha ni chayama, chaya sa ye, kauphi sa ye, abo dei khe sa ye se politics thonglai ou. Tini yo ang samo khe chung chini khakhla wo khohnaima khe chung gboima bthai no tui ye tanglai na. Gboima bthai no chung tui ye tanglai ya sing khe, chini politics deing yo nai di, chini juaing rao ni bsing yo, chini joto social media wo chung mobile wo nuh tongnai rao pho no tong khna. Abo gboima bthai yo chung tui tang ya bo se tini yo hamyama chini society yo, chini somaj wo hah ye thanng ha. Akhe bo ye abo hamyama no chung mchi nai khe, aini bkha wo ang mchimo sing khe, ang hamyama no mchi nai khe chung brouh kaham nailai ye, chini buktui khe chini jati ni baoh panda, buktui khe chini Kanchanpur, chini Tripura ni baoh panda kaham samung tangmai nai abo no se nailai na. Hing khe ada ada khe saphi ou, brao le Greater Tipraland saing ya rao, bo brao le ha saing ya rao se. Party ni mmung se Tipraland State Party se. Nung bo party yo hahphai mi sing khe nung le keha ha saingnai ya se ong ha. Hing khe tini yo ma chung khe bubagra bai palung ya ongphi ni, palung nai joto bubagra bai palung nai rao le tre keha party ni phainai rao se. Tini yo nung nuhnai ada khe NCT ni phai ou, ada khe INPT ni phai ou, ada khe TSP ni phai ou, ada khe tre tre party phi no join khe phaipai ou. Akhe bo ye party le chung tanglaiphi pho thanghang ya, abo le ong ya. Chung je jatma tang pho chung abo thanghama lama wo hahsing thanng khe abo no chini baoh panda le thangha no ong ha. Akhe bo ye, chung joto chini zaga no chung snam nai hing chung khe chini chungmungma no chung sleh nai nang nai, chini chungmungma no khe kma. Poila wo chung party no klau khuikhlai ye, buktui khe, buktui brouh khe hamnai, buktui khe chini dopha ni baoh panda samung kaham tangnai, abo dei khe ma no se nai ye chung buskang wo hoihmai khe hamnai hingma chung ou. Tini yo ang bo bahcha tongmo pho MLA ma chá ye jing ni rangkhau poicha mai ye abo dei khe tongman ya. Ada ada khe sa ou ang no rang chá mi, kma khe mi abo dei khe ma rao hing sa tongphi ou. Arphuh no abo dei khe ma rao le, aini thing le ani kroi keha dei pho rang pho no chá ya khou, tini yo ang Thailand no no chakri khe tong ou, hing khe ada ada abo dei khe chakri khe tong ou, arphuh no abo no berai phai mi no, taoh pho no ang thanngmai ou, aini thing le pal rao pho gbangma tongphi ou, tre zaga rao pho. Ang joto no rang rikhlai phi tongmai ya pho no ang saoh gode thanng thanngma bo le ang tongmai ou. Arpho je thing tongphi pho chung nuh ou chini dopha, chini jati, chini bista dopha phung ha, abo ni khui ye pho chini takhu rao tongpai ou, brao joto no pho naikhlai phi ye naiming sing khe chung bekhe buskang wo chung hingmeh nai hing khe sasu